Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Saman Mayoret. Masa? Andi' konten. Andi' konten, kanan. Legend, Pak. Ta' tarèma. Legend. Jatuh, Hil, jatuh, Hil. Jatuh. Melihat aku begini. Ta' tulis. Masa' rowa mon viral pas paju, Don. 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 Balang, Don, ni. Oh, labu, labu, dâ', dâ', dâ'. Harus di tanah di bawah. Man, urus totop, bhâjâ ajhâr. Oh, lècèn-lècèn dari apa? Oh, telon. Oh. Iya, nikah, nikah. Jelek gending, so. Tapi, Mas, kalau laki-laki nangkap sapi sampai jatuh seperti itu, malu. Bukan malu sama tetangga, malu sama temennya. Untungnya nggak ada mahmud karpet. Seandainya ada, dihitung. Bangunnya nanti ke berapa? Jadi kas suruh mulai dulu. Iya. Tunjuk segini gini lah, gugur. Kau tak tahu nih, Bre. Kok dikayatè, ya, Torik? Yud. Oke, oke. Yo. Ki bodoh.